Hace unos meses nos llegó una fotón con la faja de distribución rota. Lo primero que hicimos fue cambiar la faja de distribución por una nueva, y a la hora de encender el vehículo nos dimos cuenta que el motor estaba descompresionado y llegamos a la conclusión que las piezas internas se habían roto. Luego hablamos con el cliente y le comentamos el problema. Su motor se había destruido y él nos aprobó que procedamos con la reparación del motor desde cero. Hicimos la reparación del motor y ahora el vehículo está en óptimas condiciones. Somos VIP2Cars, el mejor taller de Lima Norte. Agenda tu mantenimiento ahora.